Kemplang panggang, kemplang kampung dari iwak sungai ini nih, nah. Coba yuk, ambekke dulu yuk, sikok yuk, duo ikok yuk. Nah, ini dio yang lemak nian kemplang nih, eh. Kemplang iwak sungai. Kemplang panggang. Oh, tu nah nyingok garing-garing nian. Garing-garing yo dio yo. Nah, bantet-bantet yo. Nah. Tuh. Nah, ini nah, Ayu ini ya. Yo, sikok lagi, sikok lagi kito, sikok lagi. Nah, ini dio nah. Nah, beli di pasar Lemabang ini ya. Nih, lemaknyo ini nih. Cubo deh, bukake dikit deh, sikok deh. Cubo kito rasoke dulu. Yang katonyo lemak nian. Ini juga dikecikin, Mbak. Dulu ndak muat ini. Oh, iya. Wortel berapa, Pak De? Wortel 2 kilo 15, kalau sekilo 8.000. Ada yang 6.000. Aku minta sekilo bae. Nah, bae, bae. Ini 5.000. Iya, dia yang bawa, Pak De. Nah, coba deh. Nah, ini kito buka dulu, nah, sebungkus ini. Kito jingok dulu. Ini belinyo di tukang sayur. Dio jualan kemplang ini. Banyak yang bawa. Nah, tuh, nah. Nah, ini pakai cok. Nah, ini dio, nah, kemplangnyo, nah. Coba. Lemak. Garing, eh. Bude baru, eh, ini bude, oh. Baru terus tiap hari habis. Lemak, kan? Ngicek nasi kocek. 20 kan. Ini lemak nian deh. Memang lemak aku balik. Berapa jadi, Pak De? Ado sambelnyo dio. 8, 85 sama 5, 90. Dah, cek lo, cek lo deh.